Uloliwe zisona zithuthi ezisetyenziswa ngabantu ingakumbi abasebenzi nabantu abahlelelekileyo, kodwa utshiso kwazo, umoshwa kweziporo nolawulo olugwenxa sekubangele ukuba zingahambi kwiindawo ezininzi zeli, nto le yayisenzeka nangaphambi kwele ntsholongwane yecorona. Umbalula utyhola iingxaki ezininzi ezithwaxa eli shishini kubaphathi balo bangaphambili. Those security companies, who some of them majority have been found to be part of this milieu in PRASA of people who benefited unlawfully and through corrupt means, are the ones who are twisting the hand, because we had a weak board of governors in PRASA and we had weak systems and a totally collapsed management. They were doing as they wish. Ngokunje i-COVID-19 seyongeze kwingxaki bezikho ikakade, ukushenxelana okanye ke i-social distancing ngesingesi iza kubangela ukuba abasebenzi nabantu abaliqela bazame ezinye indlela zophangela nokuya kwindawo abafuna kuzo. Ngexa esajongane nale ntsindabadala yoololiwe, lo Kambalula unyanzeleka ukuba ajongane nelinye ishishini elisetyenziswa ngabasebenzi, ishishini leeteksi. Kutshanje oonoteksi boyikise ngokuba baza konyusa amaxabiso. Umbalula uvakalise umothuko ngelinyathelo loonoteksi, uthembisa ukuba uza kuzama udibana nabo ngokungxama okudibene nokhawuleza. We are working on formalizing the industry. It's a big debate which we have found in this ministry, and we are pursuing it, and we seek to bring a consensus at the Indaba on this. Umbalula uthi bafuna ukuba eli shishini libhaliswe ukuze abantu abashishina ngalo bakwazi uzuza kwinkxaso karhulumente ngezimali, bakwazi ubhatala nerhafu njengawo wonke amanye amashishini. Ndingumanelisi Dubase, weendaba ze-SABC, ePalamente eKapa.